étoile de la mer. Voici la lourde nappe, et la profonde houle, et l'océan des blés, et la mouvante écume, et nos greniers comblés. Voici notre regard sur cette immense chape. Et voici votre voix sur cette lourde plaine, et nos amis absents, et nos cœurs dépeuplés. Voici le long de nous nos poings désassemblés, et notre lassitude, et notre force pleine. Étoile du matin, inaccessible reine, voici que nous marchons vers votre illustre cour, et voici le plateau de notre pauvre amour, et voici l'océan de notre immense peine. Un sanglot rôde et court par-delà l'horizon. À peine quelques toits font comme un archipel. Du vieux clocher retombe une sorte d'appel. L'épaisse église semble une basse maison. Ainsi nous naviguons vers notre cathédrale. De loin en loin surnage un chapelet de meules, rondes comme des tours, opulentes et seules, comme un rang de châteaux sur la barque amirale. 2000 ans de labeur ont fait de cette terre un réservoir sans fin pour les âges nouveaux. 1000 ans de votre grâce ont fait de ces travaux un reposoir sans fin pour l'âme solitaire. Vous nous voyez marcher sur cette route droite, tout poudreux, tout crotté, la pluie entre les dents, sur ce large éventail ouvert à tous les vents, la route nationale et notre porte étroite. Nous allons devant nous, les mains le long des poches, sans aucun appareil, sans fatras, sans discours, d'un pas toujours égal, sans hâte ni recours. Des champs les plus présents vers les champs les plus proches. Vous nous voyez marcher, nous sommes la piétaille. Nous n'avançons jamais que d'un pas à la fois, mais 20 siècles de peuples et 20 siècles de rois, et toutes leurs séquelles, et toutes leurs volailles, et leurs chapeaux à plumes, avec leurs valetailles, ont appris ce que c'est que d'être familier, et comme on peut marcher les pieds dans ses souliers. Vers un dernier carré le soir d'une bataille, nous sommes nés pour vous au bord de ce plateau, dans ce recourbement de notre blonde Loire, et ce fleuve de sable et ce fleuve de gloire n'est là que pour baiser votre auguste manteau. Nous sommes nés au bord de ce vaste plateau, dans l'antique Orléans sévère et sérieuse, et la Loire coulante et souvent limoneuse n'est là que pour laver les pieds de ce coteau. Nous sommes nés au bord de votre plate bosse, et nous avons connu, dès nos plus jeunes ans, le portail de la ferme, et les durs paysans, et l'enclos dans le bourg, et la bêche, et la fosse. Nous sommes nés au bord de votre bosse plate, et nous avons connu, dès nos premiers regrets, ce que peut receler deux désespoirs secrets, un soleil qui descend dans un ciel écarlate, et qui se couchera d'un sol inévitable, dur comme la justice, égal comme une barre, juste comme une loi, fermé comme une mare, ouvert comme un beau socle et plan comme une table. Un homme de chez nous, de la glèbe féconde, a failli jaillir ici d'un seul enlèvement et d'une seule source et d'un seul portement, vers votre Assomption la flèche unique au monde. Tour de David, voici votre tour Bosserone. C'est l'épi le plus dur qui soit jamais monté vers un ciel de clémence et de sérénité, et le plus beau fleuron dedans votre couronne. Un homme de chez nous a fait ici jaillir, depuis le ras du sol jusqu'au pied de la croix, plus haut que tous les saints, plus haut que tous les rois, la flèche irréprochable, et qui ne puis faillir. C'est la gerbe et le blé
qui ne périra point, qui ne fanera point au soleil de septembre, qui ne gèlera point aux rigueurs de décembre. C'est votre serviteur et c'est votre témoin. C'est la tige et le blé qui ne pourrira pas, qui ne flétrira point aux ardeurs de l'été, qui ne moisira point dans un hiver gâté, qui ne transira point dans le commun trépas. C'est la pierre sans tache et la pierre sans faute, la plus haute oraison qu'on ait jamais portée, la plus droite oraison qu'on ait jamais jetée, et vers un ciel sans bord, la ligne la plus haute. Celui qui ne mourra le jour d'aucune mort, le gage est le portrait de nos arrachements, l'image est le tracé de nos redressements, la laine et le fuseau des plus modestes sorts. Nous arrivons vers vous du lointain Parisis. Nous avons pour 3 jours quitté notre boutique et l'archéologie avec la sémantique et la maigre Sorbonne et ses pauvres petits. D'autres viendront vers vous du lointain Beauvaisis. Nous avons pour 3 jours laissé notre négoce et la rumeur géante et la ville colosse. D'autres viendront vers vous du lointain Cambrésis. Nous arrivons vers vous de Paris capitale, c'est là que nous avons notre gouvernement et notre temps perdu dans le lanternement et notre liberté décevante et totale. Nous arrivons vers vous de l'autre Notre-Dame, de celle qui s'élève au cœur de la cité, dans sa royale robe et dans sa majesté, dans sa magnificence et sa justesse d'âme. Comme vous commandez un océan d'épis, là-bas vous commandez un océan de têtes, et la moisson des deuils et la moisson des fêtes se couchent chaque soir devant votre parvis. Nous arrivons vers vous du noble Hurepoix, c'est un commencement de bosses à notre usage, des fermes et des champs taillés à votre image, mais coupés plus souvent par des rideaux de bois, et coupés plus souvent par de creuses vallées pour l'ivette et la bièvre et leurs accroissements, et leurs savants détours et leurs dégagements, et par les beaux châteaux et les longues allées. D'autres viendront vers vous du noble Vermandois, et des vallonnements de bouleaux et de saules. D'autres viendront vers vous des palais et des geôles, et du pays picard, et du Vert vendômois. Mais c'est toujours la France, ou petite, ou plus grande. Le pays des beaux blés et des encadrements, le pays de la grappe et des ruissellements, le pays de genêts, de bruyères, de landes. Nous arrivons vers vous, du lointain Palaiseau et des faubourgs d'Orsay, par Gometz-le-Châtel, autrement dit Saint-Clair. Ce n'est pas un castel, c'est un village au bord d'une route en biseau. Nous avons débouché, montant de ce coteau, sur le ras de la plaine et sur Gometz-la-Ville, au-dessus de Saint-Clair. Ce n'est pas une ville, c'est un village au bord d'une route en plateau. Nous avons descendu la côte de Limours. Nous avons rencontré 3 ou 4 gendarmes. Ils nous ont regardés, non sans quelques alarmes, consulté les poteaux au coin des carrefours. Nous avons pu coucher dans le calme d'Ourdan. C'est un gros bourg très riche et qui sent sa province. Fiers, nous avons logé, regardé comme un prince, les fossés du château coupés comme un redent. Dans la maison amie, hôtesse et fraternelle, on nous a fait coucher dans le lit du garçon. 20 ans de souvenirs étaient notre échanson. Le pain nous fut coupé d'une main maternelle. Toute notre jeunesse était là, solennelle. On prononçant pour nous le bénédicité, 4 siècles d'honneur et de félicité faisaient des draps du lit une couche d'éternité. Nous avons fait semblant d'être gais pèlerins, et même un bon vivant, et d'aimer les voyages, et d'avoir parcouru 131 bailliages, et d'être accoutumés, d'être sur le chemin. La clarté de la lampe éblouissait la nappe. On nous fit visiter le jardin potager. Il donnait sur la treille et sur un beau verger.
Tel fut le premier gîte et la tête d'étape. Le jardin était clos dans un coude de l'orgue. Vers la droite, il donnait sur un mur bocagé, surmonté de rameaux et d'un arceau léger. En face, un maréchal, et l'enclume, et la forge. Nous nous sommes levés ce matin devant l'aube. Nous nous sommes quittés, après les beaux adieux. Le temps s'annonçait bien, on nous a dit tant mieux. On nous a fait goûter de quelques bœufs en daube, puisqu'il est entendu que le bon pèlerin est celui qui boit ferme et tient sa place à table, et qu'il n'a pas besoin de faire le comptable et que c'est bien assez de se lever matin. Le jour était en route et le soleil montait quand nous avons passé Saint-Mesme, et les autres, nous avancions déjà comme deux bons apôtres. Et la gauche et la droite étaient ce qui comptait. Nous sommes remontés par le gué de l'Hongrois, s'étant fait désormais de nos atermoiements et de l'iniquité des dénivellements. Voici la juste plaine et le secret effroi de nous trouver tout seuls, et voici le charroi et la roue et les bœufs et le joug et la grange et la poussière égale et l'équitable fange et la détresse égale à l'égal désarroi. Nous voici parvenus sur la haute terrasse où rien ne cache plus l'homme de devant Dieu, où nul déguisement ni du temps ni du lieu ne pourra nous sauver, Seigneur, de votre chasse. Voici la gerbe immense et l'immense liasse, et le grain sous la meule de nos écrasements, et la grêle javelle, et nos renoncements, et l'immense horizon que le regard embrase. Et notre dignité, cette immuable masse, et notre basse peur, en un pareil moment, et la juste terreur et le secret tourment de nous trouver tout seuls par-devant votre face. Mais voici que c'est vous, reine de majesté. Comment avons-nous pu nous laisser décevoir et marcher devant vous sans vous apercevoir? Nous serons donc toujours ce peuple inconcerté. Ce pays est plus ras que la plus rase table. À peine un creux du sol, à peine un léger pli, c'est la table du juge et le fait accompli, et l'arrêt sans appel et l'ordre inéductable. Et c'est le prononcé du texte insurmontable, et la mesure comble, et c'est le sort rempli, et c'est la vie étale, et l'homme enseveli, et c'est le héros d'armes, et le sceau redoutable. Mais vous apparaissez, reine mystérieuse, cette pointe là-bas dans le moutonnement des moissons et des bois, et dans le flottement de l'extrême horizon. Ce n'est point une œilleuse, ni le profil connu d'un arbre interchangeable. C'est déjà plus distante, et plus basse et plus haute, ferme comme un espoir sur la dernière côte, sur le dernier coteau, la flèche inimitable. D'ici vers vous, ô reine, il n'est plus que la route. Celle-ci nous regarde, on en a fait bien d'autres. Vous avez votre gloire et nous avons les nôtres. Nous l'avons entamée, on la mangera toute. Nous savons ce que c'est qu'un tronçon qui s'ajoute au tronçon déjà fait, et ce qu'un kilomètre demande de jarret, et ce qu'il faut en mettre. Nous passerons ce soir par le pont et la voûte, et ce fossé profond qui cerne le rempart. Nous marchons dans le vent coupé par les autos, c'est ici la contrée imprenable en photo, la route nue et grave allant de part en part. Nous avons eu bon vent de partir dès le jour. Nous coucherons ce soir à 2 pas de chez vous.